Disinilah suara gemuruh itu dimulai. Suara gemuruh dan ada suara-suara yang aneh-aneh. Saya sampai tertarik untuk itu. Coba kita, tuh. Ada yang nyelambrang. Ada yang nyelambrang. Ih. Us. Lampu saya juga kedip-kedip. Tuh. Kadang-kadang terang, kadang-kadang kedip-kedip. Coba kita geser sebelah sini. Nih. Mana tuh? Ih. Coba sebelah sini. Nah, di sini tadi yang suara gemuruh itu. Tuh dia apa tuh. Ah, itu dia. Suara gemuruh. Awas. Kemana lagi dia? Wah, suara gemuruh. Nih. Coba kita lihat dari sini. Lihat dari sini. Nah, itu dia. Ini bersembunyi. Itu. Awas. Nih lihat nih. Mana. Getar. Oh, di atas. Di atas sebelah mana nih? Oh, suara gemuruh. Nih. Awas dia. Awas dia. Tuh. Klip apa ya? Wih, tuh suara gemuruh lagi. Awas. Ih, ngeri. Udah.